Suvi on aeg, kui külastatakse neid sõpru, kes elavad kaugemal ja kellele muul ajal külla võimalik ei ole minna. Oleme Rakveres ja olen külas Erika Baueril 1991. aasta Eestimis Estonial. Kohtusime endise iluduskuningannaga Rakvere Reaalgümnaasiumi algklasside majas, kus tema juhendamisel valmistus esimene A-klass kooli lõpuaktuseks. Huvitav on olla õpetaja. Huvitav on näha, kuidas esimese klassi lapsed tulevad kooli ja nad on nii pisikesed ja armsad. Ja sina oled just see, kes peab andma endast kõik, et nendest pisikestest lastest kasvaksid tublid inimesed. Erika võitis Eestimis Estonia tiitli 1991. aastal, kui ta oli alles alustanud õpetajatööd koolis. Õpetaja sai temast oma ema eeskujul ja lapsena paelustada punase pastakaga vihikute parandamine. Võrreldes nüüd paarikümne aasta tagust aega ja hetkel olevat aega, käesolevat aega, siis võib kindlasti öelda, et lapsed on muutunud. Nad on rohkem küpsemaks saanud. Nad on ilmselt rohkem vabakasvatuse osaliseks saanud. Ja ma arvan, et 20 aastat tagasi klassi ees seista oli tunduvalt lihtsam, kui seda praegu teha. Ära unusta sellel vaheajal mängimist, lõbutsemist, möllamist. Erika kinnitab, et missi tiitliga kaasnevad kohustused kestavad ainult aasta ja oluline on jääda kahe jalaga maa peale. Erika kaunis rüht, pikkas ja südamlik naeratus on see, mis võlub tema õpilasi. Ta on ilus. Tore. Hea. Õpetaja Erika on lahke. Õpetaja Erika on hea õpetaja. Talle meeldib juttu rääkida. Ta on ilusate juustega. Ära unusta ka ema ja isa abistamast või vanaemal külas käimast. Kui ma seisan klassi ees, siis ma tunnen, et ma olen omas elemendis. See meeldib mulle. Ja ma seesmiselt nagu tunnetan, et see meeldib lastele ka. Sest igal hommikul, kui ma klassi astun oma esimese klassi puhul hetkel, ütlen ma neile, tere hommikust minu tibukesed, tere hommikust minu kullakesed. Ja siis mõni tuleb ja annab kätt, tere hommikust õpetaja, väga paljud kallistavad. See on nagu selline keemia, mis kohe võtab pisara silma. Ja eelmisel nädalavahetusel me käisime perega siin samas Sõmerul Lambalaadal, Lambafestivalil. Ja seal oli ka päris mitu minu klassi last. Ja see oli ülev tunne, kui nad kaugelt nägid mind ja hüüdsid õpetaja, meie õpetaja. Ja jooksid kallistama ja embama. Ja see on see, mida ma saan tagasi sellest õppeprotsessist, mis toimub koolimaja sees. Erikal endal on kodus kasvamas kolm poega, kellest noorim viibis külaskäigu ajal lasteaias. Vanem poeg lõpetab kuldmedaliga paari nädala pärast keskkooli ja soovib õpinguid jätkata Tartu Ülikooli majandusteaduskonnas. Keskmine poeg lõpetas kiituskirjaga kolmanda klassi ja tema suvise plaanid on sportlikumad. Milline ema on Erika? Erika on väga noortepärane ema. Tegeleb meiega palju, lapsed on tal kõige tähtsamad. Meile pöörab väga palju tähelepanu. Üks väga hea ema on, hoiab korda. Kõik peab olema nii, nagu tema ütleb. No lõbus siis vahel on selline kuri või sünge. Ja noh, tubli ema. Siukseid nalju ikka tehakse, et sul on väga püss ema ja selliseid nalju visatakse. Aga sellega ma olen harjunud ja see on väga tore minu arust tegelikult. Mul selline lahe ema on. See on nii tore, kui ema on lahe. Kuigi ma pean ütlema, et ega ma ei ole selline ema, kes pooldaks väga vabakasvatust, sest ilmselt olen ma selline konservatiivne ema, kellel peab olema kord majas. Erika jaoks on pere väga tähtsal kohal ja tema sõnul tuleks tänapäeva kiire elutempo juures rohkem väärtustada lastele pühendatud aega. Millegi pärast tundub mulle, et seda tänapäeval enam ei hinnata. Ma olen kõik oma kolm last siia ikka, kus nad on praegu kasvatanud nii, et võimalikult palju aastaid olla nendega koos. Ma tunnetan juba seda soojust tagasi, et mis ma olen andnud, see tuleb tagasi. See on eriline koht meie majas. See on väga soe koht, kus kohas saab jõudu, energiat. Siia on alati rõõm vaadata.
Ma tahtsin, et minu pere oleks seina peal ja ilusad pildid oleksid. Ja me käisime pildistajal tõesti ja said seina peale 4 pilti. Ja siis hakkas tasapisi siia juurde tekkima asju. Ja nii ta ongi nagu välja kujunenud. Erika kinnitusena on Rakvere kaunis koht elamiseks ja perekasvatamiseks parim paik kogu Eestimaal. Inimesed on nagu rahulikumad kui Tallinnas. Kõikidel on nagu aega. Paljud tunnevad teineteist. Väga palju suhtlemist on. Ei ole sellist... Ma ei näe nagu mingit negatiivsust. Endise Miss Estonia tiitel saadab Erikat kogu elu, sest veel paarkümmend aastat tagasi naelutas Eesti kaunima naise valimine teleekraanid ette mitu sada tuhat kaasmaalast. Peauhinnaks oli mootorratas Java, mis müüdi oksjonil maha ja saadud summa annetas Erika Porkkuni kurtide koolile. Aga mälestused on eredad. Sellest võttis osa nagu mingil määral nagu kogu Eestimaa. See oli nii huvitav. Missid käisid siin, käisid seal, käisid kolmandas kohas üle Eesti. Neid õpetati ja see oli suur kogemus. Ja just eriti ütleme need maakondlikud missivalimised, siis veel Miss Vironia, Miss Livonia ja siis lõpuks need 10 parimat, kes siis sinna Miss Estonia finaali said. Et see oli nagu suur show, see oli asjalik ja õpetlik ja no tänapäevaga võrrelda ilmselt võrdlemist ei kannata. Erika koduaias leidub mitu mesilastaru, mis on endise Miss Estonia kinnitusel tema kauni vormi ja tervise saladus. Erika armastab teha meemaske ja kasutab suhkruasemel söögitegemisel mett. Suve soovib Erika veeta koos perega ja reisida Eestimaa kaunites paikades. No nii, seisa sirgelt ilusasti, naerata ilusa suure suuga. Nii, 3, 4. Ilusat suve! Lase vall lahti.